Бур лун, «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. Миян дорӧ позьӧ шыӧдчыны, кывзыны миянӧс и шыӧдчыны, и пырӧдчыны миян сёрниӧ. А сёрнитам ми талун Черныш сиктысь олысь Екатерина Александровна Сердитовакӧд. Екатерина Александровна, бур лун. Чолӧм. Да. Ті Чернышас, вот ме ещӧ висьталышта, Черныш культура керкаын уджалысь. Да. Ӧтикӧ. Но медся главнӧйыс, мый йылысь ме кута сёрнитны ёнджыкасӧ, тайӧ пыр да шойччи гӧстевӧй керкалӧн кӧзяйка. Сідз? Сідз. Да. Но вот оз быд сиктын эськӧ эм культура, пӧшти быд сиктын эм культура керка, но зэв гежӧда паныдасьлӧ сикт, кӧні эм торъя керка, шойччан керка, да, гӧстевӧй. Да. Вот, видзӧдлӧй. Вай первой сёрнитыштам пырысь-пыр сы йылысь. Кыдзи локтіс дум, ті ӧд абу эшшӧ ыджыд мир туй бокас, да, тіян дорӧ колӧ пырыштны на сэн некымын километра. А тіян вот друг локтіс татшӧм мӧвп вӧчны керкасӧ. Кыдз сійӧ артмис? Ну, шуам, абу друг. Ми сійӧ думайтім важӧн нин быттьӧ, да. Важӧн нин думайтім. Вӧлі миян праздникъяс, и гӧсьтъясыс, артистъясыс воӧны, и пырнысӧ быттьӧ некытчӧ. Ага. И эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс кӧсйӧны, шуам, карса олысьысь неуна олӧмысь шойччыштны. Ага. Вот. Сэсся ми думайтім, дыр думайтім, сійӧ ог куж даже висьталны. И вот грант кузя ми ньӧбим важ керка. И шуим сійӧс пыр да шойччы, сы вӧсна мый позьӧ пырны и шойччыны. Ёнасӧ нем оз кол вӧчны. Да, да, да. То есть готовӧй керка, пырин и шойччан. Ага. Ну вот ӧні буретш миян режиссёр петкӧдлӧ видео, фотояс, вот, тіян керкаысь. И, но ми та йылысь ещӧ сёрнитам стӧчджыка, да? Ну, в общем, ті вӧчинныд, а нимсӧ коді думыштіс, татшӧм нимсӧ? Но тайӧс нимсӧ миянлы предложитіс Константин Степанович Сердитов. Так вот. Сійӧ миян редакция «Знамя труда»-ын уджалысь. Ну, ну, ну. Вот, и сійӧ миян дона ёрт, шуам, миян, да, пыр миянлы сійӧ олсасьӧ, и сійӧ миян Сернӧсса, шуам, ну, чужис Сернӧсын тоже. Да, да. Миян. Вот. И сійӧ кыдзкӧ ме сійӧ дорӧ матыстчи, шуам, сэсся, ну, олсышты кутшӧмкӧ ним сетны керкааслы. Ага. А сійӧ мем как сходу кыдз шуӧны. Да. Тадзи пӧ позьӧ. Да, позьӧ, ми согласитчим. Тоже, наверно, важӧн думайтӧма. Наверно, гашкӧ. Гашкӧ, вот сійӧ миянлы олсаліс нимнас. Ми, дерт, радӧсь. А мый могысь вӧлі вӧчӧма? Но ми гижлім грант, миянлы сетлісны сьӧм, и ми сійӧс керкасӧ ньӧбим. Грант кузя. Ну, во-первых, мый могысь тіянлы колӧ вӧлі тайӧ вӧчны? Тайӧ бизнес абу? Ёнджыкасӧ абу. Ёнджыкасӧ абу. Сы вӧсна мед миян дорӧ кодкӧ волісны йӧзыс. Шуам, ну, туристъясӧн, кыдз шуасны, да. Мед ми мыччӧдлім ми ассьыным олӧмсӧ, кыдзи ми, ну, не только Сернӧсын, шуам, ми, шуам, кыдзи сиктас олӧны йӧзыс. Но сэсся мыччӧдлыны, коді миян эм соседъяс, шуам, сиктъясыс, ну, Ошуль, например, кыдзи олӧ, да, кыдзи Объячевоын олӧны, это, мыччӧдлыны олӧмсӧ, в общем. И мед пырисны, ну, воисны, пырисны, и мед найӧ сэні узисны, шуам, да. Ведь миян Луздор районтӧ ӧти лунӧн он прӧйдит. Уна тор эм, мый позьӧ видзӧдлыны. Да, вот. Ми сюрӧ тӧдыштам жӧ, да. Да, вот. И кыдзкӧ, но, а сійӧ бизнесыс, ме думайта, да, наверно, гашкӧ, мӧд места вылын. Ну да. Медым вӧлі бизнес, колӧ ведь вӧлі помся кодкӧ. Да, конечно. Да, помся овны, ме гӧгӧрвоа, мый зэв сьӧкыд татшӧм, ну, сійӧ колӧ, да, ну, та вылын и уджавны. Да, а тіянлы, ме чайта, абу кивыв та вылын сӧмын уджавны, сы вӧсна мый ті культура керка, да, нӧшта, да. И ме чайта, локтӧны сӧмын, ну, ёнджыкасӧ найӧ, кодъяс участвуйтӧны кутшӧмкӧ культурнӧй мероприятиеын, ещӧ кутшӧмкӧ общественнӧй важнӧй мероприятиеын, сідз? Да, да. Вот. Дерт, миян кадыс абу куш сійӧ керканас занимайтчыны, гӧстя керканас. Культура, это, ыджыд ведь, ыджыд жӧ эм. Да. Готовитчыны, уна мероприятиеястӧ колӧ нуӧдны. Сідз. Но ме фотояс кузяс видзӧдан да он гӧгӧрво, мыйся татшӧмыс, сы вӧсна мый первойсӧ гӧгӧрвоан, первойсӧ зэв мича вӧчӧма сэні татшӧм тійӧ кыӧм скатертьяс да мый да сэ, ну, збыльысь мича, но сэсся сэні партаяс видзӧдан да мый да, сэсся он гӧгӧрво, тэ кӧні, керкаын али кӧнкӧ сиктса школаын. Но сійӧ ми вӧчим, вӧчам на ӧти жыр, сы вӧсна мый коркӧ важӧн сэні вӧлӧма школа грамоты. Ага. Вот сійӧ керкаас, вот гӧсьтъя керкаас, шуам. И вот ми кӧсъям вӧчны ӧти жыр, история, шуам, вот школы, образования, скажем, даже. Неуна, а партаяс сійӧ, кутшӧм важӧн партаяс вӧлісны, ми сійӧс вот дасьтам тоже. А, ме чайта, тіян просто ностальгия тайӧ кад кузяс, да, сы вӧсна. Ну, как музей, как музей лоас. И, гашкӧ, думыштам сэсся вӧчны ещӧ и ӧти направление, образование, шуам, да, направление, вот как раз, кыдз шуны, но школа йывсьыс висьтасьны. Ага. Кыдзи миян сернӧсас вӧлі школаас, кыдзи велӧдчылісны челядь. Сідзкӧ, тайӧ керкаас унатор нин аддзылӧма, ӧні сійӧ гостевӧй керка лоӧ, да? Да. Выль ипостась. Да. Да, керкаыслӧн кутшӧм нин, и уна ипостась вӧлі. И кымын сылы сійӧ олӧ. Но рочӧн висьтала, таво керкаыслы 150 лет лоас. О! Да. И сэтӧні война каднад вӧлӧма и ещӧ кустпром. Тоже мы А там стрӧитлісны кыдз олан керка? Да, олан керка вӧлӧма. Ыджыдӧс. Да, ыджыд. 10 на 10. Ага. Ну, 10 на 10, шуам, и нёль жыр быттьӧ вот. Ён керка? Ён, ён керкаас, да. Сэні, как, шуам, кык судта почти. Улдорас ещӧ, шуам, кыдзи ми шуам, подвалӧн, да? Вот сэтӧні, ну, абу, шуам, ичӧт подвал, ме сэтчӧ ростӧн тыра. Ага, вот, сувтӧн. Сувтӧн тыра сэтчӧ, да. Но сэтӧні ми думайтам водзӧ вылӧ ещӧ вӧчны кутшӧмкӧ тоже мыйкӧ. Музейнӧй мыйыскӧ. Но придумайтам. Вот. И вот сы вӧсна, как будто ӧти жырсӧ ми вӧчам класс, школа. И сэн вӧлі школа, да, водзынсӧ? Школаас вӧлі, кӧзяеваыс кор оллӧмны, сетлӧмны керка джынсӧ велӧдчыны челядьлы. Вот. Ӧти джынъяс олӧмны асьныс, а мӧд джынъяс вӧлӧма школа. Ага. Интересно. Вот, да. Да, но и школьникъяс, ӧні вот школьникъяс сэн тоже узьлӧны, да, волывлӧны? Волісны, центральнӧй миян библиотека вӧчліс грант гижлӧма, и волісны, миян 17 челядь узьлісны сэтӧні кык вой. Вот. Но дерт жӧ, миянлы музейтӧ коліс чуть-чуть неуна вештыштны, эз потому что тырны кык жыръяс, унаӧн да. Ага. Вот, ӧні сэсся бӧр индам места вылас, ставсӧ лӧсьӧдам. А видзӧдлы, вот найӧ локтӧны, да сэн кымын места тіян? Но керкаас ми дасьтім как будто бы 12 места. А, вот что, 12 вольпась? Да. 12 вольпась. Мися, гашкӧ, кодӧ паччӧрын ещӧ вӧчӧ. Но паччӧрыдзыс эз на воны. Ага. Шондісны, гашкӧ, тӧлнад кайласны вӧлі. Ага. Вот. 12 места, да. А ещӧ кӧ классас меститан, да ещӧ на унджык. Сэтчӧ позяс ещӧ меститны на, морт витӧ позяс. А вот найӧ олӧны, найӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ эм, это насянь уже отзывъяс? Но миян эм, кыдз шуӧны тай, тетрадь отзывов, найӧ сэтчӧ гижасьӧны тоже, кодлы мый кажитчис, кодлы мый эз кажитчы. Ага. Но ми дерт налы шуам, гижӧ, мый тіянлы эз кажитчы, мед эм мый вылын уджалнысӧ. Ага. Но кажитчис-тӧ, дерт, миянлы сэсся тоже приятно. Нет, сэ неправильно. Сэ колӧ, мый оз кажитчы, колӧ шуны устнӧя. А, да, мый кажитчис, колӧ гижны. Да, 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 да. Вот, и ті кутанныд водзӧ уджавны ошибкаяс вылас. Да. Но сылы, не ошибкаяс, а мый тырмытӧмторъяс, да, сійӧ колӧ, да, сійӧ. Но ми старайтчам, конечно, мый миянлы налы висьталӧны, шуам, вот тадзи, тадзи, ми старайтчам, дерт, сійӧс вӧчны. Да, а ті сӧмын оланін сетанныд, вольпась сетанныд, али ещӧ мыйкӧ сэні тіян? Но ми вермам ещӧ предложитны кутшӧмкӧ экскурсияяс нуӧдны. Деревняяс тырмӧ, медым сёрнитны мый йылысь? Миян историяд ведь ыджыд ёна. Чернышыслӧн? Да. Вай сёрнитам. Так, керкаыслы 150 во, а Чернышыслы? А Чернышыс миян лыддьысьӧ, рочӧн бара жӧ шуа, 1551 годсянь. О, сійӧ пӧшти, пӧшти 500, да. 500 во. Почти, да. Прамӧя нин дыр. Дыр. Так что историяыс миян тоже, дерт, интереснӧй. Но вот ті, бур. Но ті мӧдӧдчинныд да экскурсия вылӧ, мый ті сэні, мый йылысь висьталан? Но миян эм, и, шуам, историческӧй целӧй улича, миян эм экскурсоводъяс, кодъяс нуӧдасны сійӧс, тіянлы висьтасясны ставсӧ. Вот. И маршрутыс миян шусьӧ Сернӧс сиктса мелі шыяс. «Родные напевы села». А мыйла «Напевы»? А сійӧ мунӧ мелі шыяс, мыйла миянлы сійӧ дона. Во-первых, миян асланымлы дона сійӧ. Дона, дона мый, эг гӧгӧрво. Но сьӧлӧм серти, да, сьӧлӧм серти, история жӧ сійӧ мунӧ миян. Миянлы Сернӧс сиктсаыслӧн. Ага. Но Сернӧс сикт кузяыс, шуам, да. И сэтӧні маршрутыс, кыдз шуӧны, гартчӧ культура, образование, религия, вот сійӧ ставыс ӧта-мӧд костын гартчӧ. Ну да. Вот. И сэсся сійӧ миян заводитчӧ, шуам, Стела памятисянь, и помасьӧ выступлениеӧн Чернышскӧй миян чипсанисткаясӧн. А, вот, вот, сійӧ, вот, да. Вот воӧдчим, да, шыяс. Да, помасис, шыясыс помас, оказывается, да. Да, да, да. Вот, вот тадзи вот. А, ну вот телевизор видзӧдысьяс збыльысь, наверное, кывлісны нин, ме, дерт, кывлі сы йылысь унаысь, а вот ӧні, наверное, да, ну, тӧд вылас уськӧдісны, да, Чернышскӧй чипсанисткаяс, знаменитӧй тіян ансамбль. Да, сійӧ важӧн нин кывсьӧ. Да. Ага. 72 во таво тыра. 72 во. Коллективыслы, да. Но сійӧ, шуам, лыдсӧ тайӧс ми нуӧдам, да, вояссӧ сы вӧсна, кор найӧ петалісны медводз сцена вылӧ. 1951 год, 7 ноября. Вот шуӧны тай. Да, да, да. Да, а ворслісны найӧ ещӧ, ме чайта, да, ещӧ на водзджык. 100 вося, наверно, унджык нин ворслісны. Сы дыра чипсасьны, вот ещӧ не свести денег не будет, да. Та дыра нин свеститӧны ставсӧ. Ага. Ну, а тэ асьныд кужан чипсасьны? Да, ме ворса, мыйкӧ ме вои культура керкаӧ уджалны, да и сэсся ме первойсӧ, дерт, велӧдчи ачым. Быть велӧдасны, да, да, сэсся. Но ме, кыдз шуам, ачым ме старайтчи. Видзӧда, да. Эз специально велӧдны, а ме найӧ вылӧ вӧлі видзӧда и вӧтча найӧ бӧрся. Вот ме вот сійӧ, да, зря ме тійӧ эг корӧй тіянӧс вайны татчӧ кутшӧмкӧ турун тор, да, медым ті тані сёрнитігад миянлы мыйкӧ вӧчны. Сійӧ мый, турунысь ли, пуысь ли мый вӧчан? Гумйысь. А, гумйысь? Гумйысь вӧчам ми сійӧ, но Иллялун бӧрын ми сійӧс вундам, сійӧ сэк воӧ нин гумйыс. Чорзьӧ ли мый сійӧ? Сійӧ, кыдз шуӧны, ну вот, цветитны тай мӧдӧ, сійӧ, значит, воӧ туруныс. Оз кӧ цветит, сійӧ сэсся нэр ёна, и сійӧ косьмӧ да, быттьӧ нем мыйкӧ сабӧ. Сійӧ жӧ трубочка, ну, кыдз шуӧны, полӧй сэтӧні должен лоны, да? Да. Вот, а сійӧ сэсся сійӧ как топалӧ да и всё быттьӧ. Ага. Ми вундылім и ӧдзи, и тадзи, вот Иллялун бӧрын, вот самӧй то. Августын. Сэсся, августын, да, сійӧ сэсся ми косьтыштам, сэсся и вот и вундаламӧ. Лӧсьӧдам звукъяс ӧта-мӧд костын. А сійӧ жӧ разнӧй этійӧ тональность, да, да, высота, кыдз шуасны, да. Да, ну вот артмӧдам ми ӧти гум, куим миян сійӧн, да, мыйкӧас. Куим гум ӧтлаалам. Ага. И мед ӧтик, да, мӧд гумйыс лӧсялас, и мӧд гумйыс коймӧдыскӧд лӧсялас. Звуксӧ вот. А, ну да, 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 сочетание, да, вӧчам вот сідзи. Татшӧм интереснӧ. Ті сэні чипсасянныд али ещӧ и сьыланныд? Сьыламӧ ми, важъя пӧлӧс сьыланкывъяс сьыламӧ. Бабъяслысь на жӧ кутамӧ сійӧс, водзӧ нуӧдамӧ. Ещӧ вот, мед эз вунда, ме, да, ме просто, ну, ог помнит, кыдзи тіян збыль вылас этійӧс ансамбльыс кывсьӧ, ну вот, этійӧс, чипсанъяс, сэні эм разнӧй гӧлӧсъяс, да, тіян ли кыдзи, ли ставыслӧн дзик ӧткодь? Но ме чайта, важъя кузяыскӧд, да, кывзыны, важъя кузяыс, сэтӧні эм налӧн кык пӧлӧс, кык сика гӧлӧсыс. Но ми вӧчлімӧ сідзи, мый звукыс быттьӧ ӧтчама, но эм ӧтикыс водзӧ мунӧ, а мӧдыс вӧтӧдӧ. Как будто сэсся как двуголосие быттьӧ артмӧ. Ага. Ме вӧтӧда звуксӧ. Ага. Как будто ме второй гӧлӧс ворса. Ага. Ӧтаныс нылъяс ворсӧны первой гӧлӧс. Да, этша мый гӧгӧрвоа, дерт, сійӧ, да, да, колӧ кывлыны, да. Да. Да, мед гӧгӧрвоны. Но тіян ведь сэні ещӧ фестиваль нуӧдсьӧ, да? Да, фестивальсӧ ми нуӧдам августын. «Чипсан гӧгӧр чукӧртчам» шусьӧ сійӧ, чукӧртам коллективъяс, кодъяс ворсӧны народнӧй инструментъясӧн. Но и сьылӧны, дерт. Не сӧмын чипсанъясӧн? Нет, не сӧмын, но народнӧй инструментъяслӧн. Вот. Ну, не всякӧй жӧ ворсӧ чипсанъяс вылӧ, да. Ага. Мӧд инструментъяслӧн ворсӧны. Ми радӧсь аддзыны найӧс. Августын тайӧ сы вӧсна, мый гумница. Да, да, сы вӧсна августын. Да, сразу он гӧгӧрвоӧ, сэсся вот ӧні заводиті гӧгӧрвоны, да. Сійӧ логикасӧ. Да. Ага. Но бур, вот воис кад миянлы вешйыны, ну, муртса здук сувтлыны, медым петкӧдлыны реклама, а сэсся ми водзӧ тіянкӧд сёрнитам. Да. Екатерина Александровна. Но ӧні коставлам, миян рекламнӧй пауза. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. Талун ми сёрнитам Екатерина Александровна Сердитовакӧд, Черный сиктса олысь, сэтчӧс культура керкаын уджалысь и сэтчӧс шойччан керкаын и сӧвмӧдысь, и веськӧдлысь, и ставыс, ставыс, ставыс. Да, шойччан керка йылысь унджыкасӧ сёрнитам, и ставыс, мый эм сы гӧгӧр. Сы вӧсна мый прӧстӧ шойччыны йӧз оз локны. Да, йӧзлы колӧ ещӧ на и мыйкӧ видзӧдлыны, сідз ӧд. Да. Да, но вот век думайтан, вот, ну, керка эм, но локтан, а мый водзӧ, да, а мый водзӧ, мортыслы ӧд колӧ мыйкӧ аддзывлыны. Да, мед кутшӧмкӧ впечатление, ну, чем мунны сэсь, вот. Гожӧмнад, дерт, позьӧ ещӧ нулыны, шуам, вотӧс ӧктыны, тшак да, ягӧд да. Позьӧ ветлыны Луза матушка вылад миян рыбачитны, буграсьны, эм на, миян воллӧны. Гожӧмнад позьӧ сэсся ещӧ и купайтчыны на сэтӧні. Так что шойччыны позьӧ ёна бура. Ага. Ну, вот, локтӧны ӧти-кӧ найӧ, кодъяслӧн эм кутшӧмкӧ мероприятие. Сійӧ жӧ, шуам, да, тіян фестиваль, Сипсан фестиваль, либӧ ещӧ кутшӧмкӧ гаж. Сідз? Да. Вот. Ещӧ кодъяслӧн кӧ, шуам, эм кутшӧмкӧ сэні проект, да, ми тадз шуам, да, найӧ тоже локтӧны. На, ме ог тӧд, сэні коді волонтёръяс ли кодъяс тіян, ме ог тӧд, локтӧны сэ. Ну, волӧны кодъяс. Да, вот челядьыс сійӧ жӧ, мый найӧ сэні вӧчисны? Челядьыс, сійӧ шуӧ, да, библиотекалӧн вӧлі проект. Найӧ чукӧртлісны челядьӧс, кодъяс сёрнитісны куим лун чӧж коми кыв вылын. Вот налӧн вӧлі сэтшӧм проект. Татчӧ ми сувтлам, энлы, энлы. Тайӧ, а мыйла тайӧ телевидениетӧг вӧчсис? Сы вӧсна мый тайӧ збыльысь, тайӧ кутшӧмкӧ нин шоу-программа, сы вӧсна мый. Да, ме коркӧ аддзылі, удмуртъяс петкӧдлісны. Но ме тіянӧс торкышта, да? Удмуртъяслысь ме аддзылі, налӧн татшӧм проект, кыдзи карса йӧз, том йӧз локтӧны деревняӧ, и налӧн татшӧм уговор, быттьӧ сёрнитны сӧмын удмуртскӧйӧн, и гӧгӧрвоан, кӧть он ли, и тэкӧд сёрнитӧны сиктсаясыс сӧмын ті асланыс кывйӧн. Татшӧм условие, да. И вот зэв интереснӧ видзӧдны, кыдзи йӧзыс майшасьӧны, да, кыдзи сэні петӧны положениесьыс, и мый водзӧ лоӧ на, кӧд некымын лунсӧ сэні олӧны. Вот мен эськӧ зэв интереснӧ, ме мыйлакӧ казьтышті вот тайӧ проектсӧ, сы вӧсна мый ті заводитінныд висьтавны. И вот кыдз найӧ куим лун олӧны и велӧдӧны коми. Но найӧс вӧлісны, дерт, занятӧсь, да, ӧти лунсӧ найӧ Ношульын ветлӧдлісны, налӧн асланыс вӧлі мыйкӧ маршрут сэтӧні, мероприятиеяс. Рытнас найӧ воисны гӧстя керкаӧ узьны. Ми найӧс, шуам, мыйкӧ встретитімӧ, да, и комиӧн, дерт жӧ, найӧкӧд сёрнитімӧ. Да, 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 да. Да, но сэсся ми юасимӧ коми вылын жӧ сӧмын. Кутшӧм, мый тіянлы пуны, шуам, асыл кежас. Да, он кӧ кужӧ, сэсся он и пу. Оз и пуны. Нет, ми асьным завтраксӧ пуимӧ асьным. Да, ме гӧгӧрвоа, а найӧ кӧ оз кужӧ шуны, мый налы колӧ, сэсся ті... Думайтісны, думайтісны, дерт жӧ, но висьталісны, мый мукӧдыс шуӧны, да, ми ог сёйӧ, ми чай юам да и всё. Да, вот тадзи. Сэсся мӧд луннас найӧ ветлісны, сэсся Абъячойӧ ветлісны, волісны миян узьны сӧмын. Но рытнас миян вӧлі культура керка дінын, первой рытсӧ вӧлі как костёр дружбы, тӧдмасян мыйкӧ бипур дорын, сёрнитчимӧ, кытысь найӧ волісны, кӧні найӧ, ну, кытысь найӧ, кӧні олӧны найӧ, кутшӧм класс поналісны, только коми вылын висьтасисны, да. Вот. Сэсся, ну вот, кык вой найӧ узисны сэтӧні. И коймӧд лунсӧ нин уже миян вӧліс чипсанисткаяслӧн встреча, вот ми налы мыччӧдлімӧ, кыдзи ми чипсанъяснад ворсімӧ. Но сьылыштім неуна, сэсся найӧ мунісны водзӧ. Вот тадзи, но ставсӧ ми сійӧ, шуам, вот, кык лун сёрнитім найӧкӧд коми вылын. Но старайтчӧны. Да, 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 да. Ог тӧд, мый найӧ эськӧ шуисны та вылӧ. Но мен вот интересно, вот найӧ деревняяс, ог тӧд, найӧ деревняса олысьяс ли, карса олысьяс? Деревенскӧй челядь. Деревенскӧй челядь. Миян Луздор районысь. А, найӧ локтісны. Да. Ага. Мый налы интереснӧйыс вӧлі? Но дерт, налы вӧлі медводдза сьӧкыд первой луннас тӧдмасьнысӧ быттьӧ, да, найӧ жӧ разнӧй сиктъясысь, Ӧта-мӧдӧс всё равно быттьӧ оз тӧдны. Топыд, да. Да, да. А сэсся вот сійӧ кык лунтӧ кор найӧ ветлӧдлісны, но шуля да объячево, да сэсся тӧдмасьӧмны, сэсся жӧ налӧн вӧлі группаясын вӧлі делитчӧмны. Вот. И сэсся найӧ кор мӧд войтӧ узисны, коймӧд лун вылас нин, найӧс чуть оз бӧрдны, шуӧ, позьӧ ми ещӧ ӧти вой кежӧ кольччылам. Торйӧдчыны нин уже налы сьӧкыд, да, ёртасисны, да, и сьӧкыд налы лоис видзан торйӧдчынытӧ. Вот. Но всё-таки вот кыдзкӧ эм кыдзкӧ, кыдзи сійӧ шунысӧ даже. Но ёртасьӧны видзан мыйкӧ, ӧтлаын жӧ колӧмыд. Ну, аддзан, да, нӧшта ӧти функция. Да. Ӧтияслӧн, керкаыдлӧн. Да, да. Пыр шойччы да ёртась. Да. Тӧдмась. Тӧдмась, да. Да. Вот, видзӧдлӧй, найӧ тӧдмалӧны тіян деревняяслысь историясӧ. Да. Коді зэв озыр, кыдз ті шуинныд. Да. Вот, тӧдмалӧны сэтчӧс культурасӧ, велалӧны чипсанъяс вӧчны. Да. Да, ворсны, гашкӧ, удитасны велавны. Но вот. Мӧдлынытӧ позьӧ, велавнытӧ, гашкӧ, сьӧкыдджык на, но мӧдлынытӧ, видлынытӧ позьӧ. Да, да, да. Ворсны. И кужӧны ёртасьны. Да. Зэв бур. А абу на татшӧмъясыс, ме гӧгӧрвоа, дерт, татчӧ колӧ зэв ыджыд рекламнӧй кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, удж вӧчны, да, медым корны ещӧ кодъясӧскӧ. А вӧлі дум, медым кодъяс трасса кузяс мунӧны, либӧ ещӧ кодъяскӧ, кодъяс кӧсйӧны татшӧм экотуризмӧн занимайтчыны, ну, пырӧдчыны, да, шойччыштны, боковӧй йӧзыс тіян дорӧ шыӧдчӧны ли эз на татшӧмыс? Но, шуам, юасьӧмъясыс эмӧсь, позьӧ волыны тіян, шуам, гожӧм кежас, например, да, волыны шойччыштны да мый да. Но как будто бы юасьӧмыс эм, но оз на воны. И ми асьным ёнасӧ сэтшӧм уджсӧ, мый вот прямо рекламируйтны да корны прямо, пока сэтшӧмыс абу на. Ті, наверное, поланныд, мый сэсся сійӧн и ковмас занимайтчыны, куш сійӧн. Да, гашкӧ, гашкӧ. Вот. А сійӧ век поланныд, а кутшӧм йӧз локтасны, а гашкӧ, кутшӧмкӧ юысьяс пырасны, ещӧ мыйкӧ. Ну, юысьястӧ, ме чайта, наверно, тіян дерт, ыджыд, да, тіян йӧзсӧ тӧдан, кодъяс локтӧны. А вот тэ кӧ паськӧдчыны кутан, збыль, сэсся тіян татшӧм проблемаяс овнас лоӧ. Да. Но миян чуть мыйкӧ, бокажык колӧ пырны, да, гашкӧ, трассасяньыс быттьӧ ылынджык, может, да, сійӧн ещӧ оз пырны, может быть. Ну, да, лишнӧй круг вӧчны йӧзыслы. Да. А сідзкӧ, гашкӧ, вермасны локны найӧ, ну, шуам, вот, карын олысьяс, кодъяслӧн абу ни дача, кодъяслӧн абу рӧдвуж деревняясын, да, кодъяс кӧсйӧны, кыдз шуа, куйӧд дуксӧ исалыштны, да, ну, кыдз шуа, му дорас матынджыка, матысь сибӧдчыны, да. Гашкӧ, на татшӧмъясӧс колӧ корсьны. Ну, думыштам. Но эг на думыштлы. Ну, эг на думыштлы, да. Вот. Но а это я вот, ме уже давайте висьтавны сылысь, мый тӧдмалӧны челядь, да. А оз тӧдмавны, шуам, ну вот, кутшӧмкӧ кулинарнӧй, например, экскурсия налы кӧ вӧчны, либӧ вердны мыйӧнкӧ, мый сёйлісны комияс. Но миян вот тайӧ фестиваль вылас, «Чипсан гӧгӧр чукӧртчам», миян мунӧны мастер-классъяс. Ми сэтӧні мыччӧдлам вот сійӧ и кыдзи коми пӧжастӧ пӧжасямӧ, шаньгаястӧ, да. Мастер-класс нуӧдамӧ, кыдзи вӧчны чипсанъяс, ну и мукӧд музыкальнӧй, национальнӧй, народнӧй инструментъяс, вернее. Вот. И сійӧ экскурсиясӧ тоже вот нуӧдам мыйкӧ сернӧ-сиктса мелішъяссӧ. А куш, шуам, гастрономическӧйыс абу, а коді овмӧдчӧ, ми налы пусямӧ пачын. Элементыс эм жӧ, да. Эм. Кодъяс кольччӧны шойччынысӧ, ми налы пусямӧ пачын. Вот. Ыджыд пачын. Да, сёяныс коми сёян. Ага, нарочно коми сёян. Да. Ог тӧд, кажитчӧ оз йӧзлы, а шыдыс, но это, мен тай челядьдырйи вӧлі кажитчӧ. Да. Сэки быдсяма сёян вӧлі кажитчӧ. Сійӧ ӧні мед ми заводитім уже бӧрйысьны, да? Ӧні, да, бӧрйысьӧны ёна. Ага, а кутшӧм ещӧ сёян эм коми? Но ми пӧжлімӧ картошка, шуам, йӧлӧн. Ага. Ми сійӧ асьным челядьдырйи сёйлімӧ. Чериг йӧлӧн пӧжлімӧ пачас. Но и яя шыд, дерт. Ага. А это, он вӧлі кузйысь вӧчӧ пирогъяс да мый да? Но ме ачымсӧ ог, а миян олысьясыс вӧчлӧны. Ага. Но, шуам, вот миян воны тайӧ лун кежӧ, например, гӧстяяс, ми, шуам, пӧжалӧ миян, шуам, кузъя пирог. А вот тіян пӧжасьӧны на сэн лун вылӧ да, войвылынджык оз нин тӧдны, мый сійӧ кузйысь вӧчӧм няньыд. Но, пирогъясыд. Пӧжасьлӧны на миян, да. Да, зэв интереснӧ. А вот видзӧдлы, вот, кор видзӧдлан тіян интерьерсӧ гӧгӧрвоан, мый сэні, ну, шуам, ме вот кӧсъя юавны, коді ставсӧ сійӧ думыштіс? Вот сійӧ элементъяс, сійӧ кыштӧмаӧсь да мый да сійӧ. А кыдзкӧ вот грант кузя жӧ миян нылъяс вӧлі закажитімӧ вот сійӧ постельнӧй бельёсӧ, да, шуам, комплект. И налӧн вот сійӧ материалыс кольыштіс. И ми думыштімӧ нылъяскӧд да, шуам, сэсся вай занавессӧ тоже вурам тадзи. Ну и предложение быттьӧ просто вӧлі, кыдз шуӧны, единый элемент. И миян сійӧ колис, да, вот вуримӧ, миян Лариса Николаевна культура керкаын тоже уджаліс, сійӧ вот вурис занавесъяс, вот. Да, сэтшӧм. Тіян уже фирменнӧй стиль лои, да. Да. Но, Екатерина Александровна, миян шуӧны, дзимлявны, кыдз шуӧны, но, не дзимлявны, а, но, сигӧртны миян сёрнинымӧс, да, и ме должен помавны миян сёрнинымӧс, зэв бура сёрнитінныд, но ме чайта, миян лоас на ветлӧмыс тіян дорӧ. И, гашкӧ, йӧзыслӧн сідз. Ми радӧсь, волӧй, видзӧдлӧй, пожалуйста, пырӧдӧй, шойччӧй. Да, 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 да. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Черны сиктысь «Пыр да шойччы» шойччан керкалӧн кӧзяйка Екатерина Александровна Сердитова. Став бурсӧ.